Ni ke gehup AJK mit menya. Nibuh padah ke dek gup rumah panjai tu empu. Sida ke sekula nya apai indai bisi meh grup kediri. Tiap iti kelas nya. Oh au. Pama anak dia lima. Lima meh grup kelas. Alah dek nya empai agi grup pengelandik jari. Grup bala sida ke indu. Kitai tiga aja pan bisi grup kediri anchai. Bukai nya mayuh. Bukai nya mayuh kitai tiga. Tiga iko nya nama anak tekandau ke dia. Baka ke dia enda nemu kitai tiga atau puji alah puji pan Borneo munyi salai jaku selatan. Ukai nama deh laban nyamai kitai ka behandau ba sekeda-sekeda grup. Sekeda utai ke dikerandau nya nentu engkeman enda ga disebut ba grup ke bukai nya. Ba alai nya kelalu mayuh grup. Amat munyi kudai. Haa aning ja saleh saleh tai tusui. Ko jaku ka bana begup tu nya bana gup siti da pahai kitai. Bukai enda cahut. Langgai. Amat munyi ku dia tadi nawi. Nyamai ga kitai berandau enggau pangan diri ke sama pala deh. Baka kitai tiga tau meh. Ba dalam siti-siti gerup nya, enda semua nya rindu ke kitai deh tauka rindu ngenang utai ke dipansutka dia. Sekeda pekara ke enda patut dirandau ba dia pen sebedau dipansutka ba gerup ke bukai deh, enda tau enda ditapis magang nya dulu au tauka dikerandauka antara kitai dulu deh. Semua tadi dikena kitai ngulihka buah penemu tauka engkeman ke enda utai nya tadi disebut ba gerup sepiak deh. Maya tadi. Ngai ke saleh. Nya tadi mu ngasuh siapa pampe. Bukan kita tiga ni bu kiha kita tiga tau on the way memagai ngam. Ya meh mat nya. Mat nya tadi puyu nawi. Kita pun enda nemu deh ati orang siko-siko deh. Dalam group nya semua ke dia buak amat sama chelum tang ati enda sebaka. Amat. Baka kita ke berandau beluar tau meh nya tadi. Dalam guhup nya pen enggai enda dijaga ga chara ulih kitai, chara bejaku ke tepansut ke dia. Lama ke ba guhup nya bisi rikod magang enda asai kitai ke behandau betunga baka tu deh. Amat ah. Em semua nya bisi dia. Sebab tu bisi utai salah sebut kini salah kenang muntang enda jaku nya disadung ke orang. Ke kena ke. Kati orang Be nyebut. nyamai mawah nganjung nya. Berer ku hen. Screenshot. Ah screenshot orang nya tadi lalu anjung ke sepiak. Ah, Mai pahai kitai. Viral nya nya. Jaku tu nya tadi nya. Tau viral orang kita tiga wai. Nya nya. Pasai laban nya. Nyau nyadi kebuah kenang orang nya kini. Salah hari bulan pama jaku tuai nya tadi nyau ngeruga pengidup orang tauka orang enda puas ati deh. Enggau pekara ke disebut tua dia pasal orang tau tetau enti temu tau makai tua bahu jaku nya. Ooh amat nya pelipai. Amat Ba iya munyi nya wai. pasal kena pasal group WhatsApp tu. Meh ku nyadi senjata kena hang laban kitai. Pahai dayah nya, pahai kita laban. Bisi buti dia wai. Nya. Baik ga kuat alih betua. Au. Bukai kena gai. Eh, ukai enda udah kala deh wai nyadi orang ti besadung ke jako te enda manah ko deh begugup. Bukai. Nyo ngujung ke nyo charu. Nya meh Enti orang enda puas ati tua tau ditugong ke orang au. Kena. Pama tua deh tugong ke orang paham-paham meh deh ah. Tua tu heti ah tau disaman orang. Deh nya legai deh ga tugong orang saman orang tasat ga orang agai. Akai dapai indah ke jaku tundai ba dalam nya pan tau deh salah enggau apa pama nyo salah ngeti nama te jaku tua. Nya meh tadi enda ibuh ke pasal bejaku te enda manah ba gerup. Ko jaku dia tadi semina betundai ko tua tang meh tadi iya ke enda nemu heti iya nyo deka amat ke iya ga. Amat tusah. Anang agi udu ba nyuang-nyuang ke gamal tauka utai ke enda menuku dalam gerup. Utai tu ke tau ngujung ke orang ke dia enda nyamai ati anang deh. Siko dua engka meh enda kisah. Tang pama nyo bisi siko tadi mantik ba iya tadi. Nya meh reti iya tadi. Enda semua utai tau dimaksud ketua dia magang deh. Sebaka ati ja. Ba iya, enti ka maksud ke utai bansa nya biar entara kitai-kitai tu aja pia ku iya. Enda kadai puyau. Amat nya nawi. Nya meh tadi kelebih agi agai kitai ke bisi ruang bilik deh. Bisi lebas ga randau kitai ngan antara pangan diri dia deh. Anang enda sedar ke diri bisi pemai. Laki kini, bini kini. Tentu enda nyamai ati enti tua nyau enda telengka ke telipon deh. Ni enda nyima ati pangan diri. Nya. Jaga lebas kitai enggau pangan diri meh kelebih agi enggau sida ke bisi ruang bilik. Au. Mayuh enda kes udah nyadi deh ketegal ari telefon nya. Hmm, ke kena. Beanjung-anjung ke tanda tauka gambar kartun tauka jaku ti bebungai deh nuju orang ke bisi ruang bilik pen tau mega disalah reti ke laki tauka bini sida iya. Hmm. Nya kelebih agi pama nyau limpah jam maya bekerja ti patut alai kitai di rumah. Hmm. Nya. Udah lupa jam, udah tak ada rumah. Agi. Agak kedek. Oh. Buat dengan nganjung tai namanya cecita. Gambar lap-lap. Lap-lap terbungsing macam nya. Oh, nganjung pau empa janai nya. Nyamai ati deh. Ah. Oh, ane ke nusun bata nya teh. Ibu sebutnya. Ane ke nusun bata ni ke dinding nya. Boh ge nya. Au. Ai, ada nikai tanda wai wai. Jaga-jaga meh kawa enggau pangan diri kitai ga sama nemu deh. Ah, kitai Belepas ke kitai. Belepas. Kitai ga nemu ni naka ikas kitai ke patut nama tadi banyuh ke mesej tauka bechat enggau pangan diri deh. Hmm. Auh ya, ke kali ke dinding tu. Limpah jam agi ga be, tema nya bechat-chat deh. Oh, dah dah ya kuya. Bujang ke Bujang ya kuya. Nyenyak meh tadi. Bisa ukai nya, bisa enda danjung menya hati. Hmm. Agi ulih ngait menya ajara. Hmm, nya meh tadi ngai kesalah hati kurang neh. Ko tua begagai. Nemu bati pangan diri ma ga. Hmm. Nya meh tadi semua kita tau meh enda milih sapa-sapa. Bisi gehup magang ku meh gup gila-gila nya neh. Jauh. Nya. Tauka gehup antara kitai-kitai aja meh ti sama sekaki enggau kitai leh. Au. Nya. Kadang-kadang tua pen ka meh bahan aku utai ke luar hi kanau kitai ba gehup siti-siti deh. Amat. Hmm, ni alai bahan aku pasal utai ke behat aja deh. Au. Hmm, siti ari guna Grup-grup ba telefon tu ukai mina nya aja ke guna ti bukai nya alai kitai muai stress bekenaka cerita ngasuh geli ati enggau ke bukai meh. Ukai semina utai bahanau utai beberat aja munyi ku aku tadi. Ni alih 24 jam serius. Ya meh serius-serius aja bahanau ke dia. Oh. Bahanau pasal pengidup belama belama nadai betan. Nadai. Aku enda betan wai. Kita ka meh sekali. Kedia nyo bejanti baik kalu serius. Kita ka mengkakeh ketawa peda baka kita tiga. Enda nya meh ku aku. Kelebih agi enti behanau enggau bala ke jauh ari kitai deh. Ni enda nyamai alai kitai bekunsi ke cherita pangan diri deh bekenai ke cherita lama. Au. Mulai ke peringat ne wai. Au ya meh. Janji kitai ngena telefon tu enggau betul nya aja. Tu mega siti jalai kena kitai merinding diri sepudih lelek gawa besehari-sehari deh. Nya ke guna utai beketau gegup ketau. Anang aja salah guna munyi ko puyu tadi. Amat munyi ko deh nya apai lipai. Eh. Nya meh ku aku kadang-kadang beratika sekeda orang ti udu mansutka jaku te enda ngira orang deh. Tauka enda berunding dulu kati ka aku te ngepos utai jaku dia. Sekeda orang pama enda puas ati alu bantai ba gerup ah. Nya ti ke enggai ku deh. Nyo ba sindir sindir nyenirek pangan diri ku deh. Uji enti bisi pekara te enda ngemuah ati. Ada temansang deh neh. Te nuduk kediri deh bemua te betemu mua sekali. Nya baru kitai berani. Au bai besatu kening. Ah, besatu kening sekali nya. Pia enggau. Nama tu nyapu ati enggau aku. Hintai ke dia ke aku ninga sebut ke aku tua mah deh. Hai di ke besindir jaku. Oh kitai ke bukai ninga enda nyamai au. Au kita ke sama gerup dia. Anang mina tak berani mantai ke jaku aja dia. Nyo bewakil ke bewakil-wakil ke orang nyebut laban nya nyo begerup deh. Siko tu ga rapat ge nguya. Nyo bebaik. Nya tadi besini-sini. Uji dek gaga ke nya nah ngeris dek ku dek. Ba anang ke tai mansang tua mansang. Anang anang ke jaku ai belakang aja. Tama nau iwai. Nah liat ati ku. Ya ga amat dek sekeda orang tadi dek nyu ngiga orang bukai ga. Nyu mai orang baum ya dia nama nya skim uhh baum enggai meda orang bukai pia. Dini kita tau pensen nya deh. Nya sempama baka angkat engkerawai. Tekelebih agi enti orang ke dituju nya enda nemu diri da saleh tauka da pejai. Kasih tu deh. Tau nadai nemu diri. Nadai nemu diri da ngaga ke nya. Adat ke bansa tu enda tau dikembuan au. Au tu deh ke dipejai nya nadai nemu diri. Nadai nemu nya ati tadi peda orang nya pelek-pelek tu deh mata. Enda kasih meda ai. Enda nemu tau ulu ili tu deh tuai. Munyi ko deh tadi kasih ku hang. Kati sapa kasih ketua deh. Nya nya. Amat nya siti agi deh jangka tua enggai ga enti bala tua tauka sebilik kitai digaga orang baka nya deh. Anang ingat kitai dunya tu segala. Nama-nama utai ke enda badas deh tauka ditempa kitai ti enda betul pasal orang. Semua nya tadi tau pulai baru ngagai pengidup tua. empu deh. Ha, nya alai jaga-jaga meh adat basa, jaku tauka jalai kitai nimbal utai ke ba dalam gerup deh. Oh. Anang tak ke alu ka kering jaku enggau pangan diri deh. Anang mai diri empu betua belama Begagai belama tau belama. kitai begagai nadai saleh. Amat. Tang enti tua begagai tu orang enda ngemana enda ngawa enti dong orang ngemana ke jaku tua kati deh. Nya. Nya. Aleh deh nya ku deh. Kini ke ujung belah iya meh. Belah iya mechah ulih pepeda pangan diri. Makai enda tanya chukup chukup nguing kili chukup nguing kulu. Nama ati nya. Nya mentani empuyu nawi orang nyangka enda dipeda memunyi tauka diau diri laban orang ke enggai nunda ulah kitai nya deh. Tang sampai orang ke dipejai nya sigi bisa. Amat. Tua sama baka iya meh enti tua ka nunda nya ke ti tadi deh. Nya alai pama utai nyau angat-angat asai badu ke ngetu ke kitai. Lari ke penganing. Nai nu temu bahanau kitai tu ni udah tanya ke sekau ti tadi nawi. Ba iya ngantai malah metu ku tipun tadi empai saut iya ga. Misih ku iya tadi. Tipun ko enda saut engka benung belakang dapur tipun iya ba bilik besai. Pama enda nyaut agi alih enda kin mah ko ke setak kin. Nya meh nalai enda ingat laban ketemu manau. Ba iya. Ba kin dulu ko. Alai meh. Nya meh.